Bung som pariat na ani chu tlatlum turani hun engemaw ti chung chu rorel tu te pui thiam te ho tu ti zirtir na ain baptist tu Johana thushilin Israel mi puite al ne zoka Mosia anga inchal ta sila rom laka heltum tabok sela chuan pui thiam te le mi puiten thu khatwa in apuan zar hnuaya an loi khom tlang dialin arin Khovela hne tu lo chuak to ten an nei tlan vek duam na bok chu Johana hne na peturin setana chu a in kaw sa ringa nima sela thilti theina anei ti chiang taka alang reng chungpo in ro puina tura thlemna chu Johana chuan ado tlata mipuin an ngai sa na chu midang hne na lanjok turin ati then mayani Johana hian alarna chu akyam chanta shet ti le chandam tu atlaklum zwal zel te chu a hmuchiang hle a ni tin tak mewin Johana bordu te chu an tlem tiala Jerusalem atanga Jordan luivela iswa alokal khan athu ngai thaturin mipuin an bor huaya ani telin ama zui tu te chu an pung chho zela mitam tak chu baptisma changtura lokal anni iswa tak chuan baptisma a chantir ve ngai lova baptisma chantir na chu a zirtir te kuta ada jok chu tiang chuan akong sial tu rongbol na chu iswan arun thlopin arun nem heta ama ero chu Johana zirtir ten iswa alolar ta jok chu an it sik ta hle maya iswa rongbol dan soisil na kong an melta a soisil na tu rem chang chu an hmuthwai nge Judati nena anin kara baptisma in sual atlen faile ten failo thuwa zona alo chuak ta a iswa baptisma chu Johana baptisma atangin adang lam dai tia soineu neuna alo omzui ta boka reilo te ya baptisma chantir na thu cham chungchanga le iswa zirtir ten mi te baptisma chantir theina an nei velo thuwa in hialna alo chuak ta boka Johana zirtir te chu anhena an lo kala Rabi Jordan rala inena athu ishatir khan ngai te khami khan mi a baptisa mi zong anena an lokalani an rontia heng tong kam te mang hian setanan Johana chu a thlemani iswa kong sial tu na Johanan atho mek hi adop chep to na a du ngat sela chuan Krista rongbolna ti balha theina chu ala nei ani mani in lainat na nein ama run lar khal tu awanga poiti na le lung oilo na lan tir du sela chuan boina chi atu anga chu I ching na le thing na ten an run chilanga chung chuan chanchin tha ma son na po an ti balha na sa theivia wang Johana chu midang te ang boka mishing chaklo na le tlin lo na bom vel ve tho ma se pathian mangai na in asiam thar to ania masial na le ro puina na ten an bol nut lo borwa ka cheng thik thu hu bol lo chung lama leng ani azir tir te lung oilo na po hi atom pui lo an rong bol na a mesia ne na anin kung kai na asia thiam zia le akong asia saka chunga alom zia alan tir ringjok thin heti hian soi mishing in engma an nei thelo wana mi pek ani lo chuan ke Krista kani love ama amitir kani kati kha nangni nge mi shat pui tu inni mau nei tu chu apasal chu ani nima sela mau nei tu thian athu lo ngai chang ring tu chuan mau nei tu o asha chuan alom em thin hei kalom na athling ta ani hi Johana hian in nei turte that taka ani nei theina na an thian an kong lo ba sei sak tu nen a in te khina mau nei tu hne na mau shwai ani huna anha chu a hlen to ani yang an kong alo sia sakate limna a chuan ani po a hlim ve ani chuti chuan Johana chu iswa hne na mi puite kai shwai tu atana kau ania chandam tu hlotlin na le moingil na chu alom na ani hei kalom na athleng ta ani hi ani chu tlatlum tur ani a ke ero chu lang tur kani ati tlantu chu rin na athlirin Johana chu mani in phatna din mun sang taka achuang kai ta a ama hne na mi te hip khom atum lova an ngai to na te chu pathian beram no hne na chhun khom an ni theinan choi san sak atum zo kani ani chu thalera o kha ani maya mi zong mit nun na enga afuk theinan ngoi renga alang zo kani a alom tok em ani pathian thu cha puang turin omle dik tak ten anma ni ro puina tur an zong ngai lo Krista mangai na in mani masial na chu alem zo sak jok thin chanchin tharung bol na hlut takhi in ilna a ti mel hem an phal ngai tur ani lo
baptist tu Johanan endeu pathian biram no khovel swal kalpui tu turso tia apuang angkhan achanchin puan hi an na ber ani ti an sha Johanna bung khat chang somni pasari Krista an choi sang ma saber phota ani choi san rual chuan mishing te hi choi san an ni ve mai don ani mi chung nung choi san chatuana om a ming thiang hlima chuan heti hian ati sia ke mun chung nung le thiang hlima ka oma mi thun huai rol te ril ru ti har tur le in chir ngoi te thin lung ti har turin mi ril ruwa in chir ngoya thun huai rol tak ne na po ka omani ati isai bung somnga pasari chang som panga anun atanga masial na pai bo tu zol nei chu van engin alwa khata chandam tu ro puina a han puan chho in athu soite chu nikodem hne na chandam tu thu soi ang mai kha ani chunglam atanga local chu mi zong aya chungnung ber ani leya piang chu leya mi ania leithu a soi chin wana changa local chu mi zong aya chungnung ber ani pathian tir chuanin pathian thu a soi chin ani chuan te kherin tharau a pesi lo heti hian Christian a soibok keima thu in om katum lova mitir thu zo ka om katum chin Johanna bung thum chang som thum pakhat a chanchin heti hian puan chwa ani felna chu ingai na a bo chiat na chu I huat kha chu wangin pathian chuan I thian ti ai chuan limna siak a thi na sat tak chahi ti in hebrai bung khat chang kwa pathian chuan te kherin Krista hne na tharau a pesi lo Krista zui tu te chunga po chutiang bok chu ani kan inti ruada na zerin van eng kan dong don kan ngai to na zong te hi Krista hne na hlan vek kan rem ti lo chuan pathian nung chang kan she thiam lawa rin na in Krista kan pom thei ngot hek lo a hne na in pom hlan te hne na chuan tharau thiang hlim chu te kher lawa pek zel ani Krista a chuan pathian fam kim na tin reng chu taksa nein a renga ama a chuan in fam kim tabok kolosa bung ni chang kwa le chang som baptist tu Johanna zirtir ten Krista hne na ami zong ankal ta jok angin an soya chiang zo ka shetu Johanna chuan tu man athu sha tir an oilo ati ve thung swalaka mishing te chandam tu anga pom tu chu mi tlem te chawan ni nima sila athu sha tir oi chuanin pathian chu midik takani te in a ming nemin aziak tu po fa pa ringa piangin chatwana nunna an nei to swaltlin faina omtir tu hi Krista baptisma nge Johanna baptisma tia in hnial boy atul love nunna petu chu Krista khongai na ani Krista te lo chuan baptisma hi rongbol na dangte angbokin thil ti thi hlutna nei lo ani tu po fa pa thu oi lo wa piangin nunna an nei lawang Baptist tu Johanna tilom em tu Krista hlotlin na thu chuan Jerusalema ho tu te beng po athleng ta a pui thiam te le rabi ten mi pui ten in khom na in kalsana thaler lama an kal hum an hu in Johanna an it sik le kha ania tu na hian Johanna aya mi pui hip na sajok mi pakhat alo chuak le ta a Israel nam shwai tu te hi chuan Johanna anga ani chu tlatlum tur ania ke ni chu lang jok tur kan ni e ti ve an du reng lo an hne na changa mi pui hip chuak tu rongbol na ti top sak tumin chan an la thar sau jok ani I chuan a zirtir te le Johanna zirtir te inkara hem thlak tumna a umdon ti a sia a khovel hne na zol nei pek to zinga ro pui ber pakhat len bo turin thipui a in chan mek ti a shebok in sha thiam lo na le phirna a chwa du lawin an na tho lai chu ngoi rengin a chol sana Galilee lama a in sa seng tari a keini po in rin om taka thu tak wan tlat chungin in ep na le in rem lo na tir theide chu dan kan tum turani in ep na te in rem lo na te phir na te an lo chwa piangin boral pha anum chok phir na lo om do na alan chuan Iswa le Johanna hyak nung izui viang u Johanna chu siam thatu ni tura ko ania hei wang hian a zirtir ten Johanna muingil na chu ama na thoa a in ngat fai veka an nga yang ti le pathian ruat anga kong sial tu mai ani ti an thei ngil a hlo oma Johanna na tho hi poimo te ma se Christian ko shan in nga na atan chuan atling tok lo ana a hlen huna athu sha tirin a hlen theilo nadangin aron zui le don ani
chu a zirtir ten an she thiam lawa Kristan na lo in tran to aron chun zom khan an it sikin an lung oi lawani hetiang thil hlo om kanin ven that tul na hi voina te po ala om ta cheu mai pathianin na engemo thok turin mi pakhat akawa chumi chuan a thei angin a na chu a thoka chumi hnuwa lalpan midangte chu na chun zom zel tur chuan a ko bela mitam takin Johanna zirtir te angin na hlotlin na chu a thok tran tua in ngat vek ni in an ngaya pathian lam en lova mishing lam an en zo ka wangin it signa alo oma pathian na in atwar pha thina ni chu mi pakhat aphu bak choi moina an khum tira chuan mani in rin tok na nei turin thlemna atoka pathian ngen chan ani na shemya lawin a ta thina ni chu tiang chuan mi puite hi an nun konga kai shwai tura mishing en turin zirtir an ni fo mai chu chuan diklo na danga a shwai zela atopa pathian atanga shwai bo an lo ni chin pathian na hi mishing lan lur na tura duan anilo achang changin lalpa athil tum ti puitlin nan mi le pol shang te a mang thin nge ya lalpan ni hlo ati te chu baptist tu Johanna anga ani chu tlatlum turania ke chulang tur kani ti thei khopa in pha hniam theite an ni